Nisoenggipa sakantikon Piltai LOTV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortius M Sangma minga, da·o koborrangko joljol knae ra·angainaha. Skanggipa kobor, Late Roji R Sangma aro Late Samuel R Sangma ma·angko krakija dake me·ja re·anggipa jao siatahani bidingo ba so·otahani bidingo kobor ong·enga. Uandake me·jasalni bako anga na·simangna aganatachim je, maiba dakgipa CBI-ni update ba CBI-ni report-ni ba report on·ani ja·manosa anga na·simangna koborrangko ra·bana gita man·gen inemingba. Uno mitingde anga Ma'am Yangtini video-ko nikujachim ba nikkujachim. Dakesa anga uko aganatman·aha, indibangba mingsa shocking news sokbaha je uni CBI office-ona call ka·ate niani gitade CBI office-ode darangba ma·sija case-ko CBI-na on·atama on·atkujama. Ian jagokani ong·enga. Antisa ong·pilengaha, me·ja re·anggipa antion Home Ministry-ni gita ua case-ko CBI-ko handle ka·china gita request ka·aniko dakna gita miksonganirangko an·ching koborrango knana gita man·aha. Antisa ong·engaha, uamang chanchien dongkuengama, ma ua case-ko CBI-na on·an dongkujama, iani bidingo an·ching mamungkoba ma·sija. Indibangba uamang case-ko CBI-na on·gen inemingba aganaha. Iani bidingo an·ching confirm-ba ong·kuja. Ua case-ko CBI-na on·ama on·kujama. An·ching North East-ni manderang ma·siaba ma·sikuja. Uani bidingon Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma aro Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma-ba Amit Shah-ko, Union Home Minister-ko mitelpilataha je uni through jeko aganode case-ko CBI-rangna on·na gita am·engani gimin. On·na gita am·engahani gimin, ua case-ko CBI-rang da·ode handle ka·emingara inquiry-rangko ka·enggenok inemingba angade chanchiengahachim. Uandake na·simangba chanchipilenggenok. Indiba da·o antisani ja·mano Ma'am Yangti CBI office-na call ka·ataha, Arunachalni saksa YouTuber ong·a. Uni call ka·ate niora CBI-rangde mamung koboran dongjana. Ian mingsa North East a·dokrangko neglect ka·aniko nikatna gita man·enga. Uni gimin, chingade, jeko aganode YouTuber-rangde, YouTuber-rangsan ong·aia, dake chinga manderangna uiatna gita man·gen, promote ka·atna gitasan man·aigen, iko viral ong·atna gitasan man·aigen. Indiba anga pilak Garo Hills-ni ba Meghalaya a·dokni pilak NGOs-rangko aro authorities dilgiparangko, jekai Chief Minister, opposition-ni leader-rang aro Governor-rangko aro Assam a·dokni Chief Minister aro NGOs-rangko aro MLA Numal Momin-ko aro Nagaland a·dokni Chief Minister aro pilak NGOs-rangkosa mol·molna gita namnikenga. Na·simangan leader-rang ong·ani gimin dakgipa a·sel ong·anirangko chel·chaksona gita ba aganna gita bil batgiparang ong·ani gimin, bilakgiparang ong·ani gimin, wa·sagiparang ong·ani gimin, na·simango bil rakgiparang dongani gimin, dake rights-rang dongani gimin, na·simango mol·molatna gita namnikenga. Na·simang ia video-ko nisode, ua case-ni bidingo na·simang piltai jeng·jengatanirangko dakatchina ba memorandum-rangko seemingara singsandianirangko dakatpiltaikuchina inemingba mol·molatna gita namnika. Pilak Meghalaya a·dokni NGOs-rang jekai AHAM aro FKJGP aro GSU aro dingtang dingtang dolrang donga, uamangoba na·simango mol·molatna gita namnika. Ua case-ni bidingo na·simang piltai changsatai jeng·jengatanirangko dakatbo, memorandum-rangko seatpachina inesa mol·molatna gita namnikenga. Uandake minggipin koborrangko knae ra·angskana. West Garo Hills a·jani uan Turao COVID situation-ni kobor ong·a. Turao bilongen COVID-19 sabisi batrikrikbataiengaha aro daken bilongen saksakgipinona batrikrikani ong·ani gimin Dobasipara aro Araimile jolrangkoba me·jasalni bako uan Bristibar salo containment zone ra·gatataha. Una skang mangmangsan Turani gipin gittimrangko containment zone dakatahachim, uarangara Dakopgre, Byrni Hills, Spring Hills, Wadanang, Machakolgre aro Modinagarrang ong·a. Uandake Turao bilongen COVID sabisini batrikrikenggani gimin bilsi 20 aro bilsi 30-ni ning·o manderangsa ua sabisiko man·eba siangenggiparang bang·engani gimin da·ode maiko dakaha, Turani District Administration-rangara weekend lockdown-ko Tura town-o mangmang Sukrobar attam uan 2 bajioni ong·atna gita tik ka·angaha. Da·al salni 2 bajionide uan curfew ong·aigenok. Uni gimin simsakbo. Batanggimin salgnirangni gisepo mangmang sakbri manderang Turaoni manderang COVID sabisiko man·eming siangtokaha inemingba aganaha. Uandake bilsi 23 ong·gipa me·chik Dobasiparaoni ua Budbar salo siangaha. Bilsi 23 me·asa Gambagre, uan Damalgre songoni ong·a, Bristibar salo siaha aro bilsi 35 ong·gipaba Ampangreoniba Bristibar salon siangaha. Dake Bristibar salo sianggipa mande sakgnide tikarangon su·kjachim inemingba parakataha. Uarake saksagipara uaba Turaonin ong·a, bade gittimoni ude ma·sija, inemingba Turaoni inemingara koboroba janapa donga, bilsi 80 ong·gipa uaba siangaha inemingba parakataha. Dake minggipin kobor, Ampati Civil Hospital-ni kobor ong·a. Bristibar salo ge 50 man·cha internationally certified oxygen concentrator, center for cellular and molecular platforms-rangko corporate social responsibility-rangni tangka on·e dakchakanichi ba donation on·anichi ua ge 50 cylinder-rangko ra·bana gita man·aha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor JHADC-ni kobor ong·a. Re·baenggipa 27 tarikko aro 29 tarikrango budget session-ko JHADC-ni gita ong·atna tik ka·ahachim. Indiba uko da·ode postpone ka·atna gita nangengaha. Maini gimin uan JHADC-ni CEM aro chairman sakgnian COVID 19-na positive-ko man·aha. Dake da·o uamang sakgnian home quarantine-ko donna gita nangengaha. Uamangsan ong·ja, advisor Aki Sangmaba positive man·aha aro chairman of the high power committee Rudreswar Mominba quarantine dongchina gita aganenga. Ukoba quarantine dongchina gita aganenga. Maina uaba CEM aro advisor-rang baksa robrin dongbrinanirangko dakengachim. Uni gimin uaba home quarantine-ko dakna gita nangenga. Aro da·ode budget session-kon postpone ka·ataha, baskona postpone ka·ataha ma·sija. Uarake minggipin kobor, ABDK-ni gital git ring·mitelani kobor ong·a. Budbar salni bako ABDK-ni padot Aloysius G Momin A·chik ring·mitelani ki·tap gitalko Tura Book Room Office-o oprake on·angaha. Ua gital ring·mitelani ki·tapo gitrang staff notation baksa chapa ka·ahani gimin da·ode gitrangko manderang man·jagenchim ong·oba staff note-ko man·giparangde note-ko nienba ring·na gita man·skaigenok inemingba uiatangaha. Uandake minggipin kobor Union Home Minister Amit Shah-ni Meghalaya a·dokona re·bana gita am·enggipani kobor ong·a. Knal uan 24 tarikko Union Home Minister Amit Shah Meghalaya Shillong-ona re·baenga. Aro pilak North East-ni Chief Minister, Chief Secretary aro DGP-rangko gronggen. Aro niamni obostarangko niroke aro COVID-19-ni obostarangko nirokemingara uarangni bidingo chanchirimanirangko dakanggen. July-ni 24 aro 25 tarikrango ua Shillongon dake Meghalayan donggen aro ua somoi mitingo ua cryogenic oxygen plant-ko oprake on·anggen. Shillongo donggipa Assam Rifle Headquarters-ona re·angemingara chanchirimanirangko, golpoanirangko dakanggen aro Guwahatio je mingsa program donga, uanoba bak ra·anggen. Uandake Sonibar salode ua North Eastern Space Application Centre, NESAC-o tom·anio chanchidilanggen aro Space Science aro Technology Centre-o kam ka·anirangko nipilanggen imingba agana. Union Home Minister baksa Minister of Science and Technology and Space Jitendra Singh aro Minister for Development of North Eastern Region, DoNER, G Kishan Reddy ba re·chapagen imingba parakataha. Minggipin kobor, PMGKAY-ni kobor, South Garo Hills-ni AAY aro PHH card donggipa manderangna July jani PMGKAY-ni merongrangko sakpraknan kg 5 ka·emingara indin tangka paisa nangkijan sualatchina gita South Garo Hills District-ni DC pilak South Garo Hills-ni ning·o dongenggipa fair price shop-rangko aro wholesaler-rangko ge·etataha. Da·ode South Garo Hills-ni manderang July jani PHH aro AAY merongrangko man·genok. Uandake minggipin kobor, online churangko palani bidingo kobor ong·enga. Assam a·dokni uan Guwahati songjinmao chu online palani bidingo adita niamrangko sorkarini gita on·ataha. Uan changsa order ka·na gita mande saksa liter 3-kosan man·aigen. Aro delivery man ba delivery boy ba changsano liter 9 churangkosan an·tang baksa ra·bite palaniko ba deliver ka·aniko dakna gita man·aigen imingba aganaha. Uandake delivery man aro bregipa ba customer-rangba bilsi 21 batna gita nanggen. Customer-rang ba consumer-rang an·tangtangni bilsi gnanggipa documents-rangko upload ka·na gita nanggen. Online chu delivery ka·ani somoiara wanpringni 11 bajioni attamni 10 bajiona mangmangsan man·aigen. Uandake kilometer 1-ni gisepo churangko deliver ka·na gita nangengon delivery charges 50 ra·gen. Uandake kilometer 1-oni kilometer 2 dita chel·gipani gisepora delivery charges 75 tangkarangko ra·gen imingba aganaha. Dake churangko online palna gita hospital-rango, education institution-rango aro government office-rango aro religious places-rango Uarangko online palna gita aro brena gitaba man·joa inemingba parakataha. Rake ia pringni bon·kamgipa kobor. Assam a·doko ia sal somoirango bilongen Covid sabisi bilongani gimin inter district movement-koba dakna gitade chanchijaengachim, indiba me·jasalni bako Chief Minister Himanta Biswa Sarmani parakatani gitade ua inter district movement-koba antio changsade dakna gita on·gen inemingba parakataha. Ia pringni koborrangde iano matchotaha, sakantikon chakchike nisoanina, merong pil mitela.